Hujan malam itu jatuh tanpa suara. Di dalam rumah berdinding anyaman bambu, perempuan itu duduk memandangi panci yang menghitam di atas tungku. Api hampir padam, sama seperti nyala hidupnya yang lama-lama redup. Di sudut bilik, seorang lelaki kurus baru saja pulang, membawa karung kosong tanpa isi. Tidak ada kata, hanya helaan napas yang terdengar seperti permintaan maaf. Ia menatap lelaki itu dengan mata yang tak lagi marah, hanya lelah. Di perutnya, ada denyut kecil, janin yang tumbuh bukan karena cinta, tapi karena kesalahan yang tak sempat dihindari. Ia tak tahu apakah harus bersyukur atau menyesal, karena di rahimnya, hidup sesuatu yang tak ia rencanakan. Suaminya tak pernah tahu, bahwa benih itu bukan darinya. Bahwa di suatu senja, seorang lelaki lain, lebih miskin, lebih lembut, dan lebih tulus pernah memeluknya di tepi sawah dengan doa yang tak sempat selesai. Dan kini, setiap kali hujan datang, perempuan itu selalu menunduk. Ia takut hujan membawa kabar dari masa lalu, dan meneteskan dosa ke ubun-ubun anak yang belum lahir. Ia tak berani menyebut nama lelaki itu lagi. Dulu, ketika dunia masih muda dan matanya belum pudar oleh tangis, lelaki itu datang dengan langkah gontai, membawa cangkul dan sepotong harapan. Ia bukan siapa-siapa, hanya anak buruh tani yang selalu kalah oleh waktu. Tapi di tangan kasarnya, perempuan itu merasa hidup. Ia mengajarinya menanam padi, memetik senyum dari lumpur. Hingga suatu hari, ketika badai datang dan sawah roboh, keduanya mencari teduh di gubuk kecil, dan di sanalah segalanya bermula. Bukan cinta, bukan nafsu. Hanya dua manusia yang sama-sama haus akan hangat. Tapi hangat itu menumbuhkan sesuatu yang tak bisa dimatikan. Kini, bertahun setelahnya, perempuan itu menikah dengan lelaki lain, bukan karena mau, tapi karena harus. Lelaki yang memberi rumah, tapi bukan pelukan. Memberi nama, tapi bukan kenangan. Malam-malam terakhir sebelum kelahiran, tubuhnya sering bergetar. Ia mendengar suara dari dalam perutnya, suara yang seolah bukan milik manusia. "Aku akan datang, Ibu," katanya dalam mimpi. Ia terbangun, menangis tanpa sebab. Suaminya mendengkur di sebelah, tak tahu apa yang membuat istrinya sesak. Kadang ia menatap wajah lelaki itu dan merasa bersalah, karena di balik kulit perutnya tumbuh wajah orang lain. Tetangga mulai berbisik, "Anak itu," katanya, "terlalu mirip seseorang dari dusun sebelah." Perempuan itu menunduk, pura-pura tuli. Tapi dalam hati, ia tahu kebenaran itu tak bisa lama disembunyikan. Dan ketika hari itu datang, tangisan bayi, darah, doa, ia tak berani menatap suaminya. Karena di mata anak itu, ia melihat sepasang mata yang dulu menatapnya di tepi sawah. Waktu berlalu, anak itu tumbuh dengan senyum yang lembut dan tatapan yang dalam. Ia sering menatap ibunya lama-lama, seolah mengingat sesuatu dari kehidupan sebelumnya. Kadang perempuan itu merasa takut. Setiap kali anaknya tertawa, suaminya diam. Setiap kali anaknya menangis, suaminya memalingkan wajah. Seakan ada rahasia yang menggantung di udara, menunggu saatnya pecah. Suatu sore, anak itu bertanya, "Ibu, kenapa ayah jarang tersenyum padaku?" Ia tak bisa menjawab, hanya mengelus rambut anaknya dan menahan air mata. Karena cinta yang dulu tumbuh di lumpur kini menjelma jadi daging dan tulang, dan setiap kali anak itu memanggil ibu, perempuan itu merasa berdosa, tapi juga utuh. Suatu hari, lelaki itu kembali ke dusun. Wajahnya lebih tua, tapi matanya masih sama. Ia datang bukan untuk menagih, hanya untuk melihat dari jauh. Perempuan itu melihatnya dari jendela. Dunia seakan berhenti bernafas. Semua kenangan menabrak dada, semua doa yang dulu ditelan waktu kini terbangun kembali. Tapi di balik pintu, suaminya juga melihat. Tatapan mereka bertiga saling bertaut di udara, seperti benang kusut yang tak bisa diputus. Dan malam itu, untuk pertama kalinya, suaminya memanggil namanya dengan nada yang asing. Ada getir di ujung lidahnya, ada rahasia yang akhirnya ditemukan tanpa perlu diucap. Mereka bertengkar tanpa suara. Suaminya tak menamparkan, tak marah, hanya duduk memandangi tanah di bawah kaki.
Sejak kapan kau belajar berbohong seindah itu? Katanya pelan. Perempuan itu menangis, tapi air matanya tak bisa menebus apapun. Ia tahu tak ada doa yang mampu menghapus dosa yang ditanam dengan kesepian. Anaknya tidur di bilik sebelah, tak tahu rumahnya sedang runtuh perlahan. Di luar, bulan tampak seperti mata Tuhan yang lelah menatap manusia. Dan malam itu, perempuan itu tahu, cinta bisa tumbuh dari kemiskinan, tapi juga bisa mati di bawah beban rahasia. Hari-hari berikutnya hening. Suaminya tetap bekerja, tapi tak lagi pulang dengan senyum. Anak mereka tumbuh tanpa banyak tanya, hanya kadang menatap ibunya lama, seolah tahu segalanya. Perempuan itu menulis surat untuk lelaki yang dulu. Surat yang tak pernah dikirim, hanya disimpan di bawah tikar. Kalau waktu bisa kuputar, aku ingin tetap miskin asal bersamamu, tulisnya. Tapi waktu tak pernah bisa ditukar. Ia hidup dalam rumah penuh bayangan, dan setiap langkah terasa seperti menghitung dosa yang belum selesai dibayar. Anak itu kini remaja. Wajahnya semakin mirip lelaki yang dulu datang membawa cangkul. Setiap kali tersenyum, perempuan itu nyaris tak sanggup menatap. Suaminya menua lebih cepat. Ia jarang bicara, tapi sekali waktu berkata, "Kau tahu, aku tetap membesarkannya bukan karena tidak tahu, tapi karena aku ingin menebus nasib kita." Kata-kata itu menghantam seperti cambuk. Air mata jatuh tanpa suara. Perempuan itu sadar, kadang yang paling mencintai bukanlah yang memiliki, tapi yang bertahan meski hatinya sudah remuk. Lelaki dari masa lalu itu meninggal di perantauan. Kabar itu datang bersama angin pagi, dibawa oleh seseorang dari kota. Perempuan itu gemetar, seolah separuh jiwanya ikut terkubur. Ia tak sempat mengucap selamat tinggal, tak sempat meminta maaf. Suaminya hanya diam, menatap tanah. Lalu pelan-pelan berkata, "Mungkin sekarang dosamu sudah diampuni, karena Tuhan telah mengambil apa yang pernah kau cintai." Dan malam itu, perempuan itu menatap anaknya yang tidur, lalu berbisik, "Kau tahu, Nak, cinta paling suci kadang lahir dari kesalahan." Tahun berganti, anak itu dewasa, merantau ke kota, meninggalkan dusun yang dulu menyimpan banyak rahasia. Perempuan itu kini hidup sendiri, rambutnya memutih, wajahnya penuh garis kenangan. Kadang ia duduk di depan rumah, memandangi sawah yang dulu jadi saksi segalanya. Angin berhembus lembut, membawa aroma masa lalu. Ia tak lagi menyesal, tak lagi berdoa agar waktu diulang. Ia tahu, rahimnya pernah menumbuhkan dosa, tapi dari dosa itu, lahirlah kehidupan. Dan di senja yang perlahan tenggelam, ia tersenyum. Karena akhirnya ia mengerti, cinta bukan tentang siapa yang memiliki, tapi siapa yang rela kehilangan.